يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай сайца долаш дола аят, кхоссала дола аят да, 60-й аят дар Бакъарат чу. Цу чу Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه. Муса пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, ший къаман цо хий дийхача хана, йоах, догӀа дийхача хана, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Цо царна хий дийхача хана Муса пайхамарга аьлар оаха, йоах Дала, хьай Ӏасаца кхера, хьай Ӏаса дӀатоха, аьнна. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Цу кхерагӀа 12 хьаст хьабаьлар, йоах. قد علم كل أناس مشربهم, хӀара сага ший мала дезаш бола хьаст малагӀа ба хайра. كلوا واشربوا من رزق الله, дакъа ма вола Дала оаш даа а даа, оаш хӀама мала а мала, йоах Дала, من رزق الله, Даьла рузкъах. ولا تعثوا في الأرض مفسدين, укх лаьттан букъа тӀа бохамаш ма дагӀа, йоах Дала. Ибн Касира йоах, رحمه الله, يقول تعالى, Дала йоах вайга, йоах: واذكروا نعمتي عليكم. Дала йоах бану Исраилашка: са ниӀмат хьоахаде оаш, йоах. في إجابتي لنبيكم موسى عليه السلام, аз сай пайхамар Мусай дуӀа жоп деннача хана, йоах Дала. حين استسقاني لكم, цу Мусас шийгара дийхар, йоах Дала, шоана хий. Шоана хий дийхаш, Мусас Даьлага дуӀа деча хана, аз цо деча дуӀах денна дола жоп дагадоха шоана, йоах Дала. وتيسيري لكم الماء, аз хий шоана мел атта гучадаьккхар, йоах Дала. وإخراجي لكم من حجر معكم, шоца болаш бола кхера, цу кхерах аз хий хьаарадаьккха, аз ха хьоахайий оаш, йоах Дала. وتفجير الماء لكم منه من اثنتي عشرة عينا. Цу кхерах аз хий арадаккхар сога, духхьал из хий напором. Из деш хулий, цу хий дукха хьаарадетташ цу хиза. Аз 12 хьаст цу кхерах арабаьккхар аз, йоах Дала. لكل سبط من أسباطكم عين قد عرفوها. ХӀана аьлча 12, дий хьона, тайпа, 12 тукхама, 12 хьаст арабаьккхар аз, йоах Дала. ХӀара тоабана, хӀара тайпа ший хьаст малагӀа бар ба царна ха а хетта белгалбоаккхаш. فكلوا من المن والسلوى, йоах Дала. Дала аьннад царга, йоах: аз шоана Ӏойоссай аз манна а яа, салва а яа. Манни салваи фу я аьлар вай? ХӀа? Ал-манни яхар фу я аьлар вай? МоллагӀа гаьна дӀаӀовхаш дола моз дале, е вешта из коч долаш дола даарах хинна тӀа цхьаболчар из манни яхар, моллагӀа саго дӀатӀехьача хӀама, яа хӀама лаьрхӀа, яа хӀама тӀа, яа хӀама хулар цунах, цо малар лаьрхӀа, маларах тӀа мес хий хулар цунах, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха из манни яхар Дала царна мел даь долаш дола дика дар из, йоах цхьаболчар. Салва яхар фу я аьлар вай? ХӀа? Къайгаш, да, ну, мо птичий дулх да-кх из. Лакхвенна вола Дала царна луш хиннаш дола. Так. Из яа оаш, йоах Дала. واشربوا من الماء الذي أنبعته لكم بلا سعي منكم ولا كد. Аз шоашта арадаьккха долаш дола хий мала, йоах Дала. Из хий, йоах Дала, валлахӀи, оаш къахьийга доацаш, йоах Дала. Саго къахьийга доацаш, халонца доацаш, атта хӀама аз шоана арадаьккхар из, йоах Дала. ХӀана аьлча Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, кхера Ӏаса дӀатохарца хьагучадаьккха да из хий. Цхьа къахьийга дац цунгахь хьакъ. ВаллахӀи, оаш къа ца хьегаш, йоах, валлахӀи, оаш хало ца хьогаш, аз шоана арадаьккха из хий мала, йоах Дала. واعبدوا الذي سخر لكم ذلك. ХӀана аьлча из шоана арадаьккха, из шоана атта даь волаш волчоа Ӏибадат де, йоах Дала. Из шоана атта даь волчоа, цу АллахӀа Ӏибадат де. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Лаьттан букъа тӀа лаьтта дохадеш ма хилалаш, йоах. Лаьттан букъа тӀа бохам баккхалаш, йоах. ولا تقابلوا النعم بالعصيان فتسلبوها. ХӀана аьлча иззал шоана Дала дика даьд АллахӀа ниӀмат дича, из ниӀмат шоашкара дӀадоаккхаргдола бахьанаш ма леладелаш, яхар да из, йоах. وقد بسطه المفسرون في كلامهم كما قال ابن عباس رضي الله عنهم: وجعل بين ظهرانيهم حجر مربع وأمر. ТӀаккха дуккха тафсир яздаь болаш болча Ӏаламнаха хӀанз сурата маӀан дукха тайп-тайпара хьоахадаьд из, йоах. Цигача Ибн Ӏаббаса ма алларагӀа, Ибн Ӏаббаса йоах: وجعل بين ظهرانيهم حجر مربع. Царна юкъе лакхвенна вола Дала биъ сен, биъ са болаш Дала кхера хиннаб царна юкъе уллаш. وأمر موسى عليه السلام, лакхвенна вола Дала Мусайга амар даьд, فضربه بعصاه, ший Ӏасаца. Цу кхера дӀатӀаваьнна, субхьаналлахӀ, Ӏаса. Из Муса пайхамара бе Ӏаса. Форда, из ӀотӀаваьнна, форда дӀа-хьа бекъа хилар. Цу кхера тӀа, из цун кхерца цо хий арадалар. Даже эггара хьалха Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, из АллахӀа духьал кхийтта, эггара хьалха АллахӀа цунга вахьи деча хана, Дала цунга аьннар: «وما في يمينك يا موسى», аьнна, Дала пайхамар, Муса пайхамар лакхвенна вола Дала аьлча: «ХӀай Муса, хьа бе йоалар фу я?» аьнна аьлча. Цун бе мел я из Ӏаса. Муса пайхамара аьннад: «هي عصاي, са Ӏаса я ер», аьннад. «أتوكأ عليها, аз упираться ду укхунна», аьннад. «وأهش بها على غنمي, аз жа дӀалоаккх царна», аьннад. «ولي فيها مآرب أخرى». Кхы а кхыдола белхаш да са, аьннад, укх Ӏасаца, аьннад Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Цунца хиннай из Ӏаса. Цхьаболчар ШуӀайба, Ӏалайхи ссалам, цунна дӀакховдаь Ӏаса яр из йоах. Цунгара яр из йоах. Цхьаболчар из Ӏаса ялсмалера Адам пайхамара Ӏоаена, цу ший даьга дӀакхоачаш, иштта цунга кхаьча яр из, из хьоахадаьд Ӏаламнаха цун тафсирагахь. «فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا». ТӀаккха цу Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, цу кхера из Ӏаса теча, 12 хьаст гучабаьр цунах йоах. «في كل ناحية منه ثلاث عيون، وأعلم كل سبط عينهم», йоах. «يشربون منها لا يرتحلون من منقلة إلا وجدوا ذلك معهم بالمكان الذي كان منهم بالمنزل الأول». Цу йиъ биъ саг бийш, цу биъ саьна, хӀара саьна кхоккха хьаст арабоалаш, 12 хьаст арабаьлар цунах йоах. ХӀара цу баьгӀа болаш бола цу жугтий, хӀара цу 12 тайпа, хӀара тайпан сага ший хьаст малагӀа бар ба ховр, цунах хьаста мала молар цар, миччахьа кхычахьа дӀабахача. ДӀа мел бахача моттиге из кхера цига хулар царна йоах. ӀатӀийата йоах, ӀатӀийатул Ӏавфийчо аьлар йоах: «وجعل لهم حجرا مثل رأس الثور يحمل على الثور». ДӀа бугӀий корта тара болаш бар из кхера йоах. Цу бугӀа царна дӀа-хьа кхухьар цар из йоах. Из корта шоай дӀаболча, из кхера дӀакхухьар цар йоах. «فإذا نزلوا منزلا», цхьан моттиге шоай сайцача тӀехьагӀа, «وضعوه», цу моттиге из кхера Ӏоготтабора цар, «فضربه موسى عليه السلام», Муса пайхамара цунах из Ӏаса тохар, «فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا», 12 хьаст цунах арабоалар йоах. «فإذا صاروا حملوه على ثور», шоай дӀа-юха дӀаболхача хана, юха из кхера хьатӀабиле, цу бугӀа дӀаболхар из йоах. «فاستمسك الماء», из кхера юха ший хьаст юха, из хий юха Ӏасаца хьатӀабулар цар из йоах. ТӀаккха ӀатӀа аль-Хурасани яхачо йоах. Ӏусман ибн ӀатӀа аль-Хурасаничо йоах. Ший даьс аьлар йоах: «كان لبني إسرائيل حجر», йоах. Цу бану Исраилашка кхера бар царга йоах. «فكان يضعه هارون», ХӀарун пайхамара, Ӏалайхи ссалам, цу лаьттах Ӏобуллар из, «ويضربه موسى بالعصا», Муса Ӏаса тохар цунах йоах. Из хий арадоаккхаш. «كان حجرا طوريا». Къатадас аьннад, из кхера «من الطور», дӀа Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, эггара хьалха цо АллахӀаца къамаьл даь моттиг, яӀни Мисре, Египте, ТӀурехь лоам цига ма хиннавий из. Цу ТӀур яхаш дола цу лоам цигара хьабена кхера бар из йоах. «يحملونه معهم حتى إذا نزلوا ضربه موسى بعصاه», шоай кхача-кхача моттиге из кхера Ӏобуле, цу кхера Ӏаса техе, цунах хьаст хьаарабоаккхаш. Замахшаричо йоах: «وقيل كان من الرخام». Из кхера рухам, мраморный бар из йоах. Мраморный кхера бар из йоах. «وكان ذراعا في ذراع», доал кошта, хӀанз цхьа доал миссел, цун боарам мишта бар аьлча, лакхале, шерале, доал лакхе, доал шерале бар из йоах. Иштта бар из кхера йоах. «وقيل», аьннад хьона йоах, «مثل رأس الإنسان», хийла сага корта тара бар из, из аьнна хьоахадаьд йоах. «وقيل كان من الجنة», ялсмалера кхерах бар из аьнна хьоахабаьб йоах. «طوله 10 أذرع على طول موسى», 10 доал лакха болаш, Мусах хиннав 10 доал аьнна, аьлар цо йоах. Цу Мусайла дегӀа бар из аьнна, кхера аьнна, иштта хьоахабаьб из йоах. Кхыдолаш дола тафсирашкахьа ялсмалера цу кхера меттала, о моттиге хьоахаяр из Ӏаса я. Муса пайхамара бе йола Ӏаса я, Ӏалайхи ссалам, дукха цига хьоахаеш яр. ХӀана Ӏаса хилар нийсагӀа товш, хӀана Ӏаса лакха хилар, Ӏаса саго ший са лелаю. ТӀаккха бакъда ший дегӀа луш бола кхера текхабе яхар, из атта дац. Из кхера хилар, из ийша да из къамаьл. وله شعبتان تتقدان في الظلمة وكان يحمل على حمار. Да, укхо тафсирга хьоадаьр фуд, из кхера, шиннахьара бетта болаш, цу бетташ моттиге цхьа къаьга, хӀама сердало хьалуш, бийсан баьдеча, бӀаргагуш сердало хьалуш бар из, йоах цо. ТӀаккха цунга из, ер къамаьл Ӏа сагахь денад хьа. Кхыдолаш дола тафсирашкахьа из къамаьл именно иштта Ӏасар аьнна доагӀа, из Ӏа шиннахьара етта йолаш, бийсан иштта сердало хьалуш яр из, из Ӏаса аьнна хьоахаю из. Цига чу ювцар Ӏаса хьоахаю из. Но Ибн Касира волча хьоаяр из кхера ба укх, цуга укх цу кхерага хьадаьд из. وكان يحمل على حمار, из кхера, вир ӀотӀабиле дӀакхухьар цар из, йоах. وقيل أهبطه آدم من الجنة فتوارثوه حتى وقع إلى شعيب فدفعه إليه مع العصا. Цхьаькха аьннад из кхера, тхьовра Адам пайхамара Ӏобенаш бола кхера ба из ялсмалера. Адам пайхамарга ший-ший цхьаккханега дӀакхоачаш, кхоачаш ШуӀайб пайхамарга кхаьча, ШуӀайб пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, Мусага дӀабенна кхера ба из аьннад. Цига опять юха, цига моттиге хьоаяр Ӏаса. Кхыдола тафсираш Ӏаламнаха даь, цига ювцар Ӏаса. Е, кхера хьабаь бале а. وقيل هو الحجر الذي وضع عليه ثوبه حين اغتسل. Цхьаболчар из фу кхера ба аьлча, тхьовра Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ший дегӀ чӀоагӀа даиман хьулдеш хиннав. ДегӀ даиман хьулдора цо ший, йоах. ТӀаккха жугташа къамаьл деш хиннад, ший дегӀа цхьа во лазар децаре, дегӀ хьулдергдар цо аьнна. ТӀаккха уж къиссаш шоана хеза хургда из, дӀа лувча аьнна, дӀагаьнаваьнна, ший аба Ӏояьккха кхера ӀотӀаиллача, из кхера дӀакхаьча, цу кхера ший аба хьалхагӀа тӀехьа удаш, цун дегӀ бӀаргадайнад царна. Из могаш-маьрша хулга хайнад царна. Цун дегӀа цхьа сакхат доацилга хайнад царна, да. Цо лувчача хана цо тхьовра аба ӀотӀаилла кхера ба из, йоах. ДӀабаха, цигачара дӀабаха цун из аба ийца. فقال له جبريل, Джибрила аьлар цунга, йоах: ارفع هذا الحجر, из кхера хьалайбе, аьлар цунга, йоах. فإن فيه قدرة ولك فيه معجزة. Цу кхерагахь, из кхера хьалайбе, хьона низ ба хьона, и цунгахь хьона АллахӀа зена муӀжиза, чудеса я хьона, аьнна, иштта аьлар цунга, йоах. Из кхерагахь. Цхьаькха кхыча тафсирагахьа АллахӀа аьлар цунга из, йоах. Дала хьай Муса, из кхера де хьона, хьайца хьаэца ба Ӏа, цу кхерагахь аз хьона низ баьб хьона, цу кхерагахь аз хьона муӀжиза яь хьона, аьнна. То есть чудеса яь хьона, аьнна. Иштта денад из кхыча тафсирагахьа. فحمله في مخلاته, Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀа цхьа коч хӀама юкъе беле, цо ший царна, цо гиъ дахьа кхухьар из кхера гиъ беле. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнаха укхаза тафсир деча моттиге хьоахадаьд, Замахшаре чу хьоахадаьд из къаьстта. ДӀа кхера Ӏаса тохар аьлар. Цигача Ӏаламнаха къовсам. Аль-хьаджар аьнна, хӀанз Ӏарбий меттала из алиф-лам яхаш дола, ӀотӀатохаш дола хьарф определённость я из цхьа хӀамага. То есть цунгахь ловш дола определённый белгалбаьккха цхьа кхера ба из. Е моллагӀа дий хьона кхера ба аьнна хеташ йола хӀама цо ӀотӀатехача, кхоачам болаш ба из аьнна. Иштта маӀан да цхьабола. Цунгахьа шин тайпара маӀан даьккха. Цхьаболчар белгалбаьккха кхера ба из, йоах. То есть Мусас, Ӏалайхи ссалам, моллагӀа кхера ӀотӀатехача, хьара доацаш хиннадац, йоах, именно къаьстта белгалбаьккха цхьа кхера ба из, йоах. Цхьабола дукхагӀбола Ӏаламнаха цунгахь ловр моллагӀа кхера ба, йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа моллагӀа кхера хилар чӀоагӀа да из, йоах. ХӀана аьлча кхера ӀотӀатеха, цо Ӏаса ӀотӀатеха болаш бола кхерах из хьаста хьара боацаш, хӀана аьлча пайхамар хилар, из АллахӀа низ хилар чӀоагӀа да из, йоах. МоллагӀа кхера цо ӀотӀатеча, из хьаста хьара боацаш хилар, йоах. ТӀаккха Джувайбир яхачо йоах, Яхья ибн Надар яхачо йоах, Джувайбирга аьлар аз, йоах: كيف علم كل أناس مشربهم؟ 12 тоаба ма хиннай из, бану Исраилаш. Цу кхера хьара боалар 12 хьаст хилча, хӀара тоабан сий нахийна тӀа ший хьаст бий? Мишта бий къаьб цо из? Сий нахийна цар ший хьаст бий аьнна, хаьттар аз, йоах, цунга. ТӀаккха цу Джувайбира аьлар шийга, йоах: كان موسى يضع الحجر ويقوم من كل سبط رجل ويضرب موسى الحجر فينفجر منه 12 عينا فينتضح من كل عين على رجل فيدعو ذلك الرجل سبطه إلى تلك العين. То есть Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, из кхера Ӏобилле, йоах, 12 саг хьавехар цо, йоах. 12 саг хӀара тайпан, 12 саг хьалхаваьнна саг хьавийха, хӀара 12 тайпа, из Ӏаса ӀотӀатехача, цо дара тохаш доахий, хӀара сага ший хий хьатӀакхийтта волаш вола саг вий, из хьаст хьакхийтта саг, иштта ховш цунах ший хьаст ма бар ба. ТӀаккха хӀара саго ший-ший тоаба хьаехаш, царна хий царга хьаэцар цо, йоах. ويضرب, дӀахо йоах. وقال الضحاك, из Ибн ӀаббасагӀа: لما كان بنو إسرائيل في التيه, йоах. ТӀаккха бану Исраилаш تيه, уж ари аре, из пустыне болча хана, йоах. شق لهم من الحجر أنهارا, лакхвенна вола Дала, кхерах лакхвенна вола Дала хий тоатталуш арадаьхар царна, йоах. Цхьаькханахьа Ибн Ӏаббаса йоах: ضرب لهم موسى الحجر فصار منه 12 عينا من ماء، لكل سبط منهم عين يشربون منها، ذلك في التيه, йоах. Цу тийхье, цу ари аре дар из, йоах, Муса пайхамаро кхера из Ӏастийгӏа, 12 хьаст цунах арабаьккха, хӀара тоабано ший хьаст бийзача хана, цар меннача хана, йоах. ТӀаккха цхьаькха кхыдолаш дола тафсирашкахьа Ӏаламнаха йоах, цу бану Исраилаша аьлар, йоах, цу Муса пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, из дӀаетташ йола Ӏаса, из Ӏаса йой, дий хьона, ма чӀоагӀа тийшаболх ба-кх аьнна, аьлар цар, йоах. ХӀана аьлча дӀатешаш ма хьаст арабаллалца, из яйча тӀехьа тӀаккха дайна да аьнна, аьлар цар, йоах. То Даьлаца иман дилла бац уж. Иман, то есть, цар иман чакх пайданца хилар да, субхьаналлахӀ. Иззал Дала шоаш белгалдеш гуш йоагӀаш я хьа, цхьаккха цунах цкъа аьлар цар, йоах, кхера нагахьа санна бой, вай дар дайра аьнна. Цкъа аьлар цар, йоах, Ӏаса яйча тӀехьа дайра из аьнна. ТӀаккха из Ӏасагара доацар дӀахайта аьнна, йоах, АллахӀа Мусага аьлар, йоах, хӀанзчул тӀехьа царна хий деча хана кхерага дӀайсхургва хьо аьнна. Хьал Ӏаса тоха еза цунна, аьлар цунга, йоах, хьадоагӀа ба хьаст аьнна. Из дӀахьекхар цунга, йоах, кхы а чӀоагӀа царна духьал хьужжат дӀаоттадеш. То есть, из саг, из нах юхакхетар бац хьо аьнна. Иззал Ӏаса хиннаб, субхьаналлахӀ. ТӀаккха ер мо къисса лакхвенна вола Дала, Аӏраф яхаш дола сурат да. Цу сурата чу лакхвенна вола Дала хьоахадаьд из къисса. Суратул Аӏраф Макка десса сурат да. Е Бакъарат, укхун мел дола, дукха мел дола аяташ Мадинате десса да. Бакъарат Мадинате десса сурат аьле оал. Цу Аӏрафа чу АллахӀа ер къисса цига хьоахадаьд из. Ну, цига из хьоахадар фуд, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, яхӀудаш бӀаргагуш бий, Мадинате Ӏокхаьчача мара. ТӀаккха Мадинате Ӏокхачалехь Дала хоам баьб цунга цар хьал мишта да дӀабелгалдеш. Аӏрафа лакхвенна вола Дала йоах, хӀанз Бакъара чу лакхвенна вола Дала 12 хьаст хий, дий хьона, напором хьара техад ма йоахий. Аӏрафа чу лакхвенна вола Дала кӀезига хий Ӏоухаш санна, цхьа напор йоацаш, иштта Ӏоухаш дар из аьнна хьоахаду из. ТӀаккха доагӀаш дола сурат чухьа Дала, Бакъара чу десса сурат, Дала иштта хьасташ хьара деттар цо аьнна хьоахаду из. Из хӀана аьлча, Ӏаламнаха, из эггара хьалха моллагӀа хьадувлаш доахий, эггара хьалха кӀезига Ӏагӏа дулдале, тӀаккха эккх из, хьаст эккхача хана. Из бахьан эггара хьалха Ӏайхад из хий, цул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала из хий, дий хьона, низ царна Дала хьара техад из хий цу чура. ТӀаккха цул тӀехьагӀа доагӀаш дола аятагахь Дала йоах: «وإذ قلتم يا موسى», оаш Мусага аьлар, йоах Дала: «لن نصبر على طعام واحد». Тхона даиман цхьа даар кӀордадаьд, оаха цхьа даар дуаргдац. «فادع لنا ربك», хьай Даьлага тхона деха деза Ӏа. «يخرج لنا مما تنبت الأرض». Лаьттара хьатӀадоагӀа ялат хьарадаккха ала АллахӀага. «من بقلها», бакъл яхар наьрсаш я из, йоах. МоллагӀа цхьаболча зелень я из, йоах. «وقثائها وفومها وعدسها وبصلها». Тхона наьрс араяккха, зелень араяккха, тхона саьмар-секкъа арабаккха, чечевица араяккха, хох арабаккха аьнна, бу бараш, йоах. Ялат арадаккха аьнна. ТӀаккха Дала йоах, قال, Мусас аьлар царга, йоах: «أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير». АллахӀа дӀаденна долаш дола дикагӀдар юхадаьккха, мохагӀдар да оаш, йоах лакхвенна вола Дала, йоах, хьалхадеттар. То есть дикагӀдар Дала хьаденначоа, йоах, тхона АллахӀа денначоа сабар ца деш, тхона дикагӀдар да яккха оаш, йоах. ТӀаккха Мусас аьлар царга, йоах: «اهبطوا مصرا», шо Мисре дӀагӀо, «فإن لكم ما سألتم», оаш хьадийхар цига хургда шоана, аьнна, аьлар царга, йоах. Цу аятагахь. ТӀаккха Ибн Касира йоах, укх аята хьа тафсир деш моттиг, йоах цо. «يقول تعالى», Дала йоах царга, йоах: «واذكروا نعمتي عليكم», са ниӀмат, йоах, хьоахаделаш. «في إنزالي عليكم المن والسلوى». Аз шоана манни салваи доссадаь хилла ниӀмат хьоахаде оаш, йоах Дала. «طعاما طيبا نافعا هنيئا سهلا». ХӀана аьлча цӀена йолаш, чам болаш йолаш, оаш къахьийга йоацаш, аттонца аз шоана доссадаь даар хьоахаде, йоах лакхвенна вола Дала. «واذكروا دبركم وضجركم مما رزقناكم». ТӀаккха оаш хьоахаде, йоах Дала, шоай юхакхийтта хилар, шоай эгӀаздаха юхадирза хилар, «مما رزقناكم», оаха шоана денна рузкъах раьза доацаш, йоах Дала. «وسؤالكم موسى», оаш Муса пайхамарга аьнна хилар, «استبدال ذلك بالأطعمة الدنيئة». Ийша долаш дола даар да оаш, йоах, дӀаяхар. Шоана дикагӀдар хьаденнад АллахӀа, но тхона из дезац. Ийша хӀама да, йоах, оаш дехар хьа. Хьасан аль-Басрис йоах, فبطروا ذلك ولم يصبروا عليه. Цу дакхана вола Дала царна даьча диках кура баьнна юхабаьлар уж, сабаре хиланзар уж, йоах. وذكروا عيشهم الذي كانوا فيه وكانوا قوما أهل أعداس وبصل وبقل وفوم, йоах. ТӀаккха Ибн Хьасан Басречо йоах, тхьовра шоай хиннача долаш дола вахар юха дагадехар царна, йоах. Уж малаш хиннаб аьлча, чечевица уж, хох ба уж, баьцаш уж, нах ба уж, йоах. Кхы дикагӀа бола кхача хьа ца луш, иштта лелабаь нах ба уж, йоах. Шоай беа кхача хьадагабехар царна, йоах. ТӀаккха из бахьанца аьлар цар, йоах, Мусага пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, тхо цхьана даар тӀа Ӏидда луш дац, тхона из юха хьада аьнна, шоай хьалха яа баьцаш юха хьаяа аьнна. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах. Цу хьан тӀа тафсирага Ӏаламнаха яхар фуд? Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, цар цхьаболчар тхона из наьрсаш я, тхона зелень я, тхона, дий хьона, ер Ӏадас чечевица я, тхона хох ба, тхона саьмарс я, цхьаболчар саьмарс яьккха моттиге, цунгахь ловра дӀа моллагӀа маькх хьежа бурталгий, журагӀа из йоаккхий, хьажкӀегӀа из йий, кӀагӀа из йоаккхий, моллагӀа мучной хӀама хьежа хӀамах. Из бурталг яхар да, цхьаболчар саьмарс яккха беза аьнна, цигахьа цар бийцар аьнна. ТӀаккха Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, царга аьлар, йоах, Мисре шо дӀадолхий, цигача оаш мел дехар да шоана, яхар, фу яхар да, йоах Ӏаламнаха. Мисре цунгахь цхьаболчар тхьовра уж кӀалхарбаьнна ФирӀавна хинна Миср я из, йоах. Цхьабакъда Ӏарбий меттала Миср моллагӀа города оал. МоллагӀа город, шахьар, цунах Миср оал цар. ТӀаккха Муса пайхамара царга аьнна хиннар фуд, йоах, шо моллагӀа городе дӀачулохий, аьннад Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Аз Даьлагара шоана дуӀа де ца дезаш, моллагӀа шахьара чу оаш ювцача баьцаш цига ювжа, аьннад. Из шоашта хьеха, аьннад. ХӀана аьлча, цхьаккха дийна адам доацача моттиге АллахӀа сигалара готов Дала даар маларе Ӏодоссача, из арахьа АллахӀа царна хьа ца деш да-м шит из. Вешта шо санна, дий хьона, нах баьха хинна волча гур моллагӀа шахьаре Ӏочудахача, вешта шо наха мел ювжа долаш даар малар да, аьннад, оаш дехар. Оаш дехар кхы доккха хӀама дац, аьннад. Аз дуӀа де деза, аз шоана дуӀа де дезаш хӀама дац, аьннад. МоллагӀа шо дӀачудаха йолча шахьара чу, из оаш дийхача хургда шоана, аьнна, Дала цу Муса пайхамара цунга дийха дийханзар, йоах, из бахьанца шоана цунах Дала жоп лургдац, аьнна, аьлар, йоах, Муса пайхамара царга, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу, тӀехьа долча аятагахь Дала йоах: «وضربت عليهم الذلة والمسكنة», лакхвенна вола Дала царна тӀехьа уж сийсаза хиларе, уж царна къайле, АллахӀа царна хаттар из, йоах Дала, дӀа. Царна кхы тӀера дӀайигйоацаш. «وباءوا بغضب من الله», Даьлагара эгӀазло яр царна, йоах. «ذلك بأنهم», хӀана аьлча, уж хиннадаьр, йоах, «كانوا يكفرون بآيات الله», Даьла аяташца цар куфр дар бахьан долаш, «ويقتلون النبيين بغير حق», шоай боабе хьакъ доацашехьа пайхамараш цар боабар бахьан долаш, «ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون», уж Ӏаса хилар бахьан долаш, цар моастагӀал дукха дар бахьан долаш, лакхвенна вола Дала цар хьал хьоахадаьр, кхо хӀама Дала царех къематди хьадаллалца царна тӀера Ӏодоссаш Дала кхо хьал дийхкад царех. Эггара хьалхаръяр зилла я. Зилла яхар фу я аьлча, Ӏаламнаха йоах, уж сийсаза хилар я уж. Даиман уж сийсаза хилар я. «وضعت عليهم وألزموا بها شرعا وقدرا لا يزالون مستذلين», йоах. То есть Дала шарӀангахь Дала нахага хьадийхар фуд, уж сийсаза бахар. И АллахӀа кхелагахь нийсденнад из. Дала яха кхел я царна из. ШарӀангахь да царна из. Из царна тӀера, цу бану Исраил сийсаза царна тӀера Дала хьайоаккхаргйоацаш. «من وجدهم استذلهم وأهانهم», йоах. ТӀакхаьча кхаьчачо сийсаза боагӀаш, ӀотаӀабаьб уж. «وضرب لهم عليهم الصغار». Уж сийсаза баьгӀа болаш даьнна хьаййай царгара дукха нах. «وهم مع ذلك في أنفسهم أذلاء متمسكنون». И шоайла бусача, шоайла цаӀ сийсаза беш, иштта а хиннаб уж ийша. Нах а сийсаза боагӀаш, шоайла чӀоагӀачо шоай-шоай вар юха сийсаза воаккхаш, Дала сийсазло тӀера Дала, АллахӀа дӀаяьккха яц царна. Дукха Ӏаламнаха йоах цунгахь ловш дар: «هم أصحاب النيالات، يعني أصحاب الجزية». Дукхача царна гонахьа мел баьгӀа болча наха джизьят, даьнна хьаеш баьгӀа нах ба уж. Даьнна дӀа а телаш, шоай боабе боацаш, Ӏазап доацаш, иштта баьгӀа нах ба уж, йоах. Ва маскана яхар Дала къайла хьараяьккха яц царна, йоах. АллахӀа къайла йийхкай царна, йоах. «وباءوا بغضب من الله», Даьлагара эгӀазло кхаьчар яхар Ӏаламнаха йоах. «أي استحقوا الغضب», Даьла эгӀаз хила хьакъ хилар царна, йоах. Цхьаболчар АллахӀа эгӀазло ӀотӀаэцар царна, йоах. «استوجبوا سخطا», Даьла эгӀазло важиб хилар царна, аьнна хьоахадаьд цхьабола Ӏаламнаха. Цар даь долаш дола къа бахьан долаш. Уж хӀана бар аьлча, йоах, цар даь куфр дар, йоах, Дала мел даь ниӀматах. Дала мел дош де аятах керастал даьд цар, иззал Дала хьа мел хьекха йолаш йола белгалонаш, иззал Дала мел де хӀамах цар куфр дар бахьан долаш. Дала боабе хьакъ денна доацача пайхамараш цар боабар бахьан долаш. ХӀана аьлча Даьла аяташ цар юхатохаре, пайхамараш цар харцбаре, из курал яр хьона цар, йоах. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الكبر», из цар бакъ хӀама юха ца тохар фуд, курал да аьннад элчано из, «بطر الحق». Бакъ дола хӀама Ӏа юха ца дар. Хьо кура хилар бахьан, хьо кура вий вац ха вале, бакъ хӀама Ӏа къоабал ца дой, хьо кура ва хьона. Хьо кура хилар да аьннад Ӏа бакъ хӀама къоабал ца дар. «وغمط الناس», хьо наха ца вашар да аьннад. Нах хьайна ийша кхетаре, нах хьайна эсала кхетаре, хье наха лакха кхетар, из хьо, из Ӏа бакъ дола хӀама хьай динах, е моллагӀа динах дале а, моллагӀа наьха хьакъ дале а, бакъ хӀама Ӏа къоабал ца дар, из хьо кура хилар да аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цар боабе хьакъ доацача беса пайхамараш цар боабар бахьан долаш а дар из, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أشد الناس عذابا يوم القيامة», кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа эггара чӀоагӀагӀа Дала Ӏазап кийчдаь саг малув, йоах. «رجل قتله نبي أو قتل نبيا», йоах. Пайхамаро вийна саг. Е пайхамар вийна саг. Эггара чӀоагӀагӀа Дала Ӏазап даь саг, е пайхамаро ше вийна саг ва, моллагӀа пайхамар вале а. Пайхамаро вийна вола сага а Дала чӀоагӀа Ӏазап кийчдаьд, и пайхамар вийна сага а Дала чӀоагӀа Ӏазап кийчдаьд. «وإمام الضلالة». Тувлаваларга хьалха латта имам, адам тувлаш вола имам. Адам тувладе хьалваьнна сага, цунна лакхвенна вола Дала Ӏазап кийчдаьд. «وممثل من الممثلين», дӀа адам сийсаздаь, моллагӀа хьалаьца сага дӀа пыткаш йой, е вин боабаь дакъий царех цхьа сийсазбеш, издеваться деш, цар маьженаш хьайоахаш, моллагӀа цу тайпара саго Ӏазап лелаш вола саг, из а лакхвенна вола Дала чӀоагӀа дола Ӏазап кийчдаь болча наха ба уж, йоах. «ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون». Из дар хьона царна лакхвенна вола Дала уж Ӏаса хилар бахьан долаш, «وكانوا يعتدون», уж Даьла доазол дехьа болар бахьан долаш, цар моастагӀал дар бахьан долаш, йоах. ХӀана, Ибн Касира йоах: «وهذه علة أخرى في مجازاتهم بما جوزوا به», йоах. Лакхвенна вола Дала царна даь долаш долча Ӏазапа шоллагӀа дола бахьан да из. Хьалхара бахьан цар даь куфр ма дий, Даьла аяташ санна. Цар пайхамараш боабар да. ШоллагӀа бахьан из Ӏаса хилар да, цар, дий хьона, моастагӀал леладар бахьан долаш да. «أنهم كانوا يعصون ويعتدون», Ӏаса бар уж, йоах, АллахӀа моастагӀал деш. «فالعصيان فعل المناهي», Ӏаса хилар фу аьлча да? Ӏаса моллагӀа Дала нахьи даь хӀама саго хьадар да. «والاعتداء» яхар, моастагӀал дар яхар, «المجاوزة في حد المأذون فيه أو المأمور به، والله أعلم». ИӀтидаъ яхар, моастагӀал дар яхар дар да, АллахӀа хьона теха доазув е Дала хьона даь амарах цох хьо дӀааравалар да хьона, йоах. إن شاء الله, хьадоагӀа дарс дӀахо дешаргда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.